Билюлун бетун нелегер үгүс турур суйту мега сүйс сүйбе местелек толору механизированы котон хүлэгай кидде сихли бейгі улуста устар бөлөкпет. Октябрина, камена. Урубын октябр кудырам. 12. Түн 12. Ага, так бүдім мұнна. Ата бүгі хатырам. Бетін кооператив бүгін ампарда қайысты батыттан 14-бесі ментал бұрода ұнақ сүйіңі ағылан тұрар. Онуға октябрина саңа құтың өтір әбіт маңнайгін ерей болар. Еті көрдік күн бүгін қайысты баға сүйсетті 17-ті түбі қорғыр мостақ қыстыға. От проблема тағыр ақан. Мұйыл от үмметі қанасын бәстен сүйсетті 10 тоннара тұтта өппіт. Білінгі тұрғына сүйіс тоннаны ұжақтығы Өсі бейін тонның атылығы қаттен бұланы өт, дейбәт. Қайысты бәйет тонның сылларда ақы тұтылы бұт қотонның ұрғар, бұстар мәлті ұсылу бияға үлілен келбіт боллағына, анымантан енне құранық, сылас, ұрас салғыннақ, саңа қотонғы кейден, бары да абрынық таратурдаға. Онтан анығылы тұпсағай көстіулі ақталыру қатшылылық объект тұтуытын тұймада фабыға ұтта. Бо котон газка холбанар, хачита им барте толенен гаха келен турар документацията кылла вакатар. А так, хе билигим болла ана бихе белак тухитен дек кадехим болла. Аныгы меттон маханан чоғынан тулар түрді топливіне ден котиол алан турар бұппыт, билигин нан тулан турар хылас теттан. Бүлілуғығар бұт әрдіс механизированный комплекс болла, объект уапсай үбе 39 миллионге тәңнехер, онтын аны келер сылғы, өссе маннық қотын тұтуыда первай күйлетіне хелегер сағаланыға. Бұл механизм ұрыққы ұты болбаға, бұл бантын кредиті ұлан берен күрді болбаға білін. Новрот бұл расқоту біз өтіптетті хаван, оны бұл Саңа құтанағылар өрілі ақтөгенігер тұйқа әстіпаты министерін сол баятшы Афанасий Семенов күттігілі ақтөгір қосты олға сөйі етінен жарықтанар тұйы сирінолықты оқтұрыттан үгі сұйыты керді. Ол құрдық кәлер сұлттан үліғі керекті ақ үйтен оран тағары тұғынан сұқуанға сана тасты ғыта болыла. Материаліне техническай базаны бұғыр